This is what we call otuere tuere. This one na the situation wey they call bomb sha. Judy Austin ex-husband wey they call Bassey, Mr. Bassey. Anyhow I call am, make una no vex o. That name sound, man no talk wey e sound like. Okay, my people, he say he need justice. Hey, Mr. Bassey say he need justice for his children. Mr. Bassey say the intimidation wey Yul Edochie dey give May, he say na small una dey see. He say the intimidation wey Yul Edochie and Judy Austin do to am, hey, he say na him bad pass. He say who no get money and who no get power and connection no dey fit dey talk for Nigeria. He say na Yul Edochie come collect him wife for him hand. Ha! Akasakoto. He say Yul Edochie na him come collect him wife for him hand. Judy Austin not ready to comot for the marriage before, na Yul Edochie comot am because he no get connect. He say he need justice. Yul Edochie and Judy Austin, intimidation wey they give am too much, they no dey allow am see him children. He say before Yul Edochie come pay bride price, him na dey take off him children, him dey give him wife money because na him wife o. My people, Judy Austin is Mrs. Abasi. Because na him wife, they no divorce. He no return bride price. I never see where they pay bride price on top of person head three times. The one wey they first do, they never return am for Igbo land, e no dey happen. If man marry you, you no wan marry again, you go return the bride price. Judy Austin never return bride price, my people. He carry another one put for head. Na the first husband we dey talk so, that means the second husband we dey suspect whether that one pay bride price. That one never come and come talk him own. Na the first husband dey talk him own. Make una no forget say Judy Austin don marry twice. So na the first one dey cry come out so say the intimidation wey be say Yul Edochie and Judy Austin dey give May, say na small. He say if him begin tell us the thing wey Yul Edochie and Judy do am, ah, he say if him start to dey talk am, he say day go break, e go close. This one they call breaking news. This one they call bonshia, my people. This news dey pass me. I hear story so tey, my people, I come tire. I no even know where to start from. I come say, sure. So this kind thing still dey happen for this life. Intimidation, connection. Say you say him dey fully connect. He can take any woman from any husband house that he want to take. Really? You, are you for real? Una see wey Uche Obodo talk say they no dey friend for the man say which 6 years, say 8 years. Yul Edochie dey sleep with woman wey dey dey husband house. Abomination. The man cry come out today again o. Na im make me tell una say make una dey follow me, dey subscribe, abeg, so that we go dey bring me more news. Make una dey share my video. Make una dey press the like button. As una dey press the like button, dey leave una comment. Then they come dey read una comment. Una know say everybody wey dey for this platform, una comment na bomb. I love una comment, because other people dey talk and say, man, Ada Universe, you and your family for this your Ada Universe YouTube, the kind comment wey dey drop here na bomb o. People dey come dey learn for una walls. My guys, I tell una, all of una wey dey comment for Ada Universe, this platform wey dey so, na God go bless all of una, because una dey talk the truth, una dey talk am the way e be. People go come read una comment, go learn, go use am talk, go use am advise people. Na God go bless all of una. As una stand for the truth, na God go bless una. If you be man for this platform today, wey dey watch me, dey listen to me, no, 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 your fellow man no go take your wife from you in Jesus' name o. If you be woman, shine eye o. May Edochie no even know wetin dey happen. E don tey wey him husband don dey do this thing. The woman no just know. She no just know. E just dey follow him husband dey build empire. E just dey follow that. Anyway, I no blame am o. A good wife should respect his husband. Yes. Good wife go respect husband, follow am build the empire. Na so good wife supposed to be. So I no blame May at all for anything wey e do with Yul Edochie. I didn't blame her. Supporting your husband is very, very important. Respect and love your husband is very, very important. Trust your husband is important. That one no dey make marriage break. Na make their marriage last today. If you dey suspect your husband up and down, marriage will break. Just leave him to do whatever he's with you. Just trust him. That's how marriage is supposed to be. Exactly wetin May Edochie do. So May Edochie no do anything wrong. May, I don't want anybody to come here, come and say, "Oh, she be mumu." No, she no be mumu, my people. She no be mumu. She do wetin a good wife supposed to do, follow your husband. You respect and love him. He trusted him. So na wetin May supposed to do. Because some people dey tell me say, "Hey, oh, so May no just know say you don dey do this thing since." No, she don't know because she trust the man. He follow am build the mansion. He bear children for him. Na so wetin good wife supposed to do, he wash and clean. He dey worship the floor when his husband dey pass. Na so good woman supposed to be, my people. So make una no blame May. May do wetin he supposed to do as a good wife. So as a good woman wey you be, you marry, respect and love and trust your husband. Do everything for your husband to raise up, for people to know your husband, Odogwu. Yes. They say, "Yes, that is Odogwu wife. Without that woman, Odogwu for not be like this." Na wetin I want make women do be that. No look say the man dey mess up. No, just do your own part and leave the rest for God. Una no see how God dey bless May Edochie today. Do you know why God is blessing May Edochie? Because her hands are clean. She is innocent. She don't even know what is happening. All what she do is to respect and love and support the man. So when the man come misbehave, God say, "No, my daughter, you suffer for this marriage. I will bless you." That's why you see all the blessing, gift, support wey May dey get. It's not by power, it's by the grace. Judy Austin is already married. Judy Austin dey get husband. Yul Edochie is not Judy Austin husband. Mr. Bassey, which is the first husband, na be the main husband. The second one sef is not his husband. Na the first one be the husband because the man diary still dey for his head. That pikin wey that man, if you dey see me dey read talk am, the pikin wey he born for Yul Edochie, if na olden days, na that man get the pikin. Because na that man na be Judy Austin husband. If na that time wey we dey follow culture, the first husband wey he pay diary, we still dey bear him name, na he supposed to get that pikin, my people. The man dey beg now, say he need justice. Yul Edochie and Judy Austin vow say dem no go allow him see his children. He say make una shook mouth for this matter. He want to dey see his children. Dem don take his children away from him. Yul Edochie, you abandon your children for Lagos with your wife. You no even know how dem dey feed. You no know how the small one dey go training to play football. You no know the thing wey your small pikin like or you no like. Your senior daughter dey for campus, you no dey go dey check am. You dey fight for somebody else pikin. My people, una don see that kind one before? You dey follow other man dey drive for your children. Una don hear that one before, my people? You dey stand with your so-called side chick, not to allow the woman, not to allow your husband or ex-husband. Na ex-husband go call her, or your husband, or before before husband. My people, dem no go kill us. No, it is his real husband. Yeah, Judy Austin real husband, the fake husband, which is Yul Edochie, no want make the real husband see his children. Ah, wow, English, eh? English, eh? Ah, English, oh. English sometimes, e dey do me for body woto woto. I don't know how I want to put it in English. Una know say this broken wey we dey speak, so you need to learn am. Oh, broken sef no even easy sef. To speak broken no easy o, because you need to arrange the word before you talk am. My people, the man say he need justice o. He say make we help am beg Judy Austin and Yul Edochie, make dem allow him to dey see his children. My people, make una shook mouth for this matter. Una don see where person go beat pikin, say make the pikin no cry? Na we dey see so. Make una no go anywhere for this platform. No, leave your comment o. I beg you, leave your comment. Share this video, share this video, because this man talk say he get more news o. Plenty of news is coming up that is going to burst the bubble. He say in fact he wan burst am, make everything kukuma just open. He wan sit down one day, make we intervene am for the beginning to the end. He go lick am like he go break the remaining table. The two leg don break. No, table leg don break. He say na chair leg he wan start to dey break. So because una remember the other day wey I tell una say the remaining table wey dey stand, the leg don break. The man say na the chair wey dey for the house now, he wan break all the leg, make everything kukuma break finish. My people, na the message we carry come today o. I thank una well well. I appreciate all of una. Make una no vex, I no even greet una, start to dey talk. Na the way the thing dey do me for body, woto woto, talk, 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 talk. Ada Universe, no time to waste. Na make we just dey talk and talk am the way e be o. I go leave una for here right now. I beg, if you dey new to Ada Universe TV, you never subscribe, quickly smash and hit the button wey say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. Na God Almighty go bless una for me. Don't forget to press the like button and the notification bell. Anytime when I put any program, you dey among the very first people wey go see. I beg una follow me dey share my video. I go see you again for my next video. Thank you guys and God bless you. One.